Malibonge igama leNkosi yethu uYesu Kristu. Namhlanje ndiyababulisa bonke abangcwele kwiindawo zonke abaphulaphule bekuzo okanye babukele bekuzo. Ndinibulisa abangcwele ngelihle igama leNkosi yethu uYesu Kristu uMsindisi wethu. Haleluya, amen. Namhlanje ndithanda uba sike sithethe ngesihloko, phantsi kwesihloko esithi ukholo nethemba, iintsika zobomi. Ukholo nethemba, iintsika zobomi. Faith and hope, the pillars of life. Xa siqalayo masiqale kule ndawo. Nantsi inyaniso, umntu ubona loo nto ajonge kuyo. Emhlabeni apha abantu baphila bejonge kwenye yeenkalo ezimbini ezizezi, ubomi okanye ukufa. Qaphela ke le nyaniso, mandiyiphinde, umntu ubona loo nto ajonge kuyo. Ujonge eyiphi ke wena kwezi nkalo zimbini, ubomi nokufa? Abantu abamehlo abo agxile ebomini ngabantu abaphila ngokholo nethemba, zinto ezo ezingunozala boxolo nolonwabo. Ukanti abantu abamehlo abagxile ekufeni ngabantu abaphila ngokuthandabuza noloyiko, zinto ezo ezingunozala bengqumbo nenkxwaleko. Babona behleli bequmbile, benengqumbo okanye bene-enga ngegama eliqhelekileyo, bexhwalekile, bengonwabi. Mamela ke nantsi inyaniso, ubomi okanye ukufa umntu uyazikhethela. Kukho ubomi, kukhona ukufa. Yeyiphi kwezi ezimbini okhetha yona wena? Ukuba ukhetha ubomi, kubonakala ngokuthi ilihlo lakho ligxile kuThixo. Umbandakanye uThixo, haleluya, kwizinto zonke zakho okanye kwizinto zonke ohlangabezana nazo. Izenzo zakho nje, nayiphi na into ohlangabezana nayo, ubandakanya uThixo. You look to God in every situation. Ulindele ukuncedwa nguye. Ukuba ujonge phi, uba ujonge phi ke, kubonakala ngendlela wenza ngayo, how you react. Kubonakala ngendlela owenza ngayo kwizimo ezikungqongileyo ngexesha ngalinye. Ukuba uphuma kwisimo ngasinye obhekene naso okanye ohlangabezene naso unoxolo okanye uphume wonwabile, kungokuba ilihlo lakho ligxile kuThixo. Once lagxila kuThixo, uzawuphuma unoxolo kwisimo ngasinye, uzawuphuma wonwabile, unovuyo, unokholo kuye uThixo onganqatyelwa nto, futhi unethemba lokuncedwa nguye ngamaxesha onke. Kodwa ukuba ukhetha ukufa, ubonakala ngokuthi umbeke ecaleni uThixo, ilihlo lakho ligxile kuwe, kwizinto zakho, ebantwini abakufutshane nawe, kwizimo ohlangabezana nazo. Ake ndiphinde nje kulaa ndawo ethi kwizinto zakho, yeyam le nto, eyam, mine, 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 agqame, gxile kwiinto zakho, ebantwini. Abantu banje, abantu abandithandi, abantu benza le nale nale naleya. Hayi, ndawuncedwa ngabantu, ndawuncedwa ngubani? Gxile ebantwini nakwizimo ke ohlangabezana nazo, ujonge mna ndiyahlupheka, ndikwesi simo, awu Nkosi yam, ndizayithini le nto, ndikhulelwa yonke imihla, ndabhujelwa izolo nanamhlanje. Ujonga isimo, awujonganga Thixo. Bonakala ke ngendlela owenza ngayo, noba ulukhuphi ngomlomo, kuba kwizimo ezikungqongileyo ngexesha ngalinye ukuba ujonge phi, bonakala ngezenzo zakho, noba ulukhuphanga ngomlomo, uba ujonge phi kwizixa zikufikela izinto. Ukuba uphuma kwisimo ngasinye ke unengqumbo, uxhwalekile, kungokuba ilihlo lakho ligxile kwizimo ezikungqongileyo, ugcwele intandabuzo umthetho wakho noloyiko. Akho themba onalo, uyathandabuza, awukholwa. Haleluya. Malibonke igama leNkosi yethu uYesu Kristu. Naku umbuzo wam, ujonge phi? Musa ukujonga isimo, jonga uThixo. Ukuso isimo eso. Ewe, azisuswe izimo, azange zisuswe nakoShedrack, Mesheka noAbednego befakwe emlilweni. Zange ususe umlilo, kodwa bafakwe emlilweni. Nabanye ke nabanye, andinawanda kakhulu. Asisuswe isimo, kodwa sikhona isimo. Jonga uThixo. Thixo uyazibonakalisa. Incwadi yamaHebhere chapter 12 sifunda uverse 2. Sise amehlo ethu kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu uYesu Kristu, owathi ngenxa yovuyo olwalubeke phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo. Vuyo lantoni? Uvuyo lokuba uzala abantu, bantwana bakaThixo, abazawujonga kuThixo kwizimo zonke, abazawuhamba ngokwentliziyo kaThixo. Wawunyamezela umnqamlezo, elidelile ihlazo, waza wahlala phantsi ngasekunene kwetrone kaThixo. Haleluya! Akahlulwa nto uYehova uThixo wethu, umdali wezinto zonke. Khawukholwe ukuba uYehova uThixo wakho akukho simo angenako ukusilungisa. Khona ingoma etshoyo, uthi uThixo akukho simo angenakusilungisa. Ubeke ithemba lakho kuye, wenze oko akucebisa kona, wonwabe, ube noxolo. Nantsi incwadi iDeuteronomy chapter 30 uverse 19. IDeuteronomy chapter 30 uverse 19. Apho uThixo esibonisa khona uba unguThixo onganyanzeliyo. Ukunikile ixesha lokuba mawuzikhethele mntwana wakhe, mawuzikhethele mzalwane. Uthi, ndingqinisisa amazulu nehlabathi namhla ngani, ndibeke phambi kwenu ubomi nokufa, intsikelelo nesiqalekiso. Nyula ke ubomi ukuze uphile wena nembewu yakho. Thixo sinikile itshansi yoba masizikhethele uba sikhethe iphi kwezi zinto zimbini. Ndithi loo nto ojonge kuyo ubona yona. Ubujonge ubomi uzawuphila, ubujonge ukufa uzawufa. UThixo ke uyacebisa apha kule ndawo, uthi khetha ubomi, nyula ubomi ukuze uphile. Malibonge igama leNkosi yethu Yesu Kristu. Hayi wena wedwa, kodwa wena nembewu yakho. Ithemba lidanisi, koko liyaphilisa. Ukuba ubeke ithemba lakho kuThixo, angeke uphoxeke. Incwadi yabaseRoma chapter 5 verse 5. Ithemba ke alidanisi, ngokuba uthando lukaThixo luthululele ezintliziyweni zethu ngoMoya Oyingcwele esamnikayo. Ngoko ke mzalwane, ngoko mntana kaThixo, mthembe uJehova uThixo ukuze ubone uncedo lakhe. Heyi, ndithi mthembe, ungamthembanga awuzulubona. Ezi zinto ojonge kuzo azinalo uncedo. NguThixo yedwa ononcedo, ozimisela ukunceda umntu kuba umntu uyamthanda. NguYehova uThixo wethemba obancedayo abo abanokholo kuye, abazalise ngovuyo nangoxolo. Incwadi yabaseRoma chapter 15 uverse 13 sifumana amazwi asifundeka ngolu hlobo: wanga uThixo wethemba elo anganizalisa ngalo lonke uvuyo noxolo elukholweni. Ngokuba nokholo ke kuThixo, xa kuthiwa ekukholweni kuthetha ukuthi ngokuba nokholo kuThixo, ukuze niphume ithemba ngamandla oMoya Oyingcwele. Mandiyiphinde le ndawo, ndiphazamile. Ukuze niphuphume ithemba ngamandla oMoya Oyingcwele. Mandiyiphinde seyiyonke. Wanga ke uThixo wethemba elo anganizalisa ngalo lonke uvuyo noxolo elukholweni, ukuze niphuphume ithemba ngamandla oMoya Oyingcwele. Ukholo nethemba, ukholo kuThixo nethemba, uthembele kuThixo. Hayi, soze udaniswe mzalwane. UMoya Oyingcwele wenza umsebenzi ongaphaya. Malibonge igama leNkosi yethu uYesu Kristu. Uyakunceda, uluncedo lwethu. Ubuthembele kuThixo, awusoze udaniswe. INkosi yoxolo inisikelele nonke. Malibonge igama leNkosi yethu Yesu Kristu. Amen and amen.